Salut, vous voulez bien allumer votre poêle à bois? On a la solution. Pour allumer votre poêle à bois, il existe plusieurs méthodes. Nous allons maintenant vous présenter la méthode la plus adaptée pour réaliser un allumage parfait très simplement. Pour cela, la première des choses est d'avoir un combustible le plus adapté possible, notamment du bois bien sec. Pour rappel, on considère qu'un bois est sec à partir du moment où son degré d'humidité est inférieur à 20%. C'est obtenu après une durée de séchage de 18 à 24 mois sous abri ventilé. Vous pouvez aussi acheter du bois déjà sec, passé sous étuve, que vous trouvez dans la plupart des distributeurs aujourd'hui. L'important ensuite est d'avoir des bois de plusieurs sections afin de réaliser un montage parfait. Je vais vous détailler dans quelques instants. Pour allumer le poêle à bois, on va pouvoir commencer à charger avec le bois. Donc, le premier niveau, on va utiliser des bûchettes donc de taille adaptée. On va placer 2 bûchettes sur la seule foyer en partie basse. À partir de là, on va monter avec des sections de bois un peu plus petites et jusqu'à finir progressivement par vraiment des sections très fines. L'avantage est d'avoir du petit bois déjà préparé. On peut utiliser des essences un peu moins denses qui permet d'avoir un allumage un peu plus rapide. L'avantage de cette méthode, c'est qu'en fait, elle va pouvoir permettre de limiter les émissions de particules à l'allumage. On ne va pas avoir de gros nuages de fumée, contrairement à la méthode où on utilise du papier journal par exemple. Et la dernière touche de ce montage, on va utiliser un allume-feu qui va vraiment maintenir une flamme pendant plusieurs minutes pour bien préchauffer le conduit et amorcer le tirage. C'est très important d'utiliser des allumes-feu. Une fois que ce montage est préparé, vous vous assurez bien que l'arrivée d'air est ouverte au maximum pour vraiment donner le maximum d'air lors du démarrage de l'appareil. Et à ce moment-là, on va pouvoir allumer l'allume-feu. Donc l'allume-feu va démarrer. On va aller chercher le combustible tranquillement du haut vers le bas. Donc là, à ce stade-là, je vais légèrement fermer la porte, la laisser un tout petit peu entrouverte pour m'assurer que l'allume-feu prenne bien. A priori, on est tranquille pour plusieurs minutes, le temps que l'allume-feu monte en température. On va chauffer d'abord le petit bois. Progressivement, on va aller chercher le combustible du haut vers le bas. Et quand on aura atteint le lit de braise, à ce moment-là, on pourra réduire l'entrée d'air et peut-être charger une ou deux bûchettes supplémentaires. Ça fait 5 minutes qu'on a allumé l'allume-feu, donc on voit bien que le premier niveau de petit bois a commencé à brûler. La porte est toujours entrouverte à ce stade. On laisse vraiment le maximum d'oxygène encore et on va veiller juste de temps en temps à ce que petit à petit le lit de braise puisse se constituer entre le bois intermédiaire jusqu'aux bûchettes. Maintenant, ça fait 10 minutes qu'on a allumé l'allume-feu. On voit bien que le deuxième niveau de petit bois est atteint. Donc à ce stade, on est sûr que la combustion commence à prendre. On va pouvoir fermer doucement la porte entièrement. On va laisser l'arrivée d'air encore ouverte au maximum, le temps qu'on arrive vraiment sur le niveau des bûchettes. Ok, à ce stade, on a un bon lit de braise. Donc là, on arrive au moment où on va pouvoir charger un peu plus de bois pour avoir le poêle qui est définitivement lancé. Donc on va ouvrir la porte en 2 étapes. On va laisser un petit peu stabiliser la flamme. Voilà. Donc on va charger une première bûche. Une deuxième bûche. On va laisser l'arrivée d'air dans un rejeté intermédiaire. La puissance va faire que les bûches installées vont commencer à brûler. Et là, à ce stade, en fonction de la vitesse de combustion que vous souhaitez, vous pouvez ajuster le registre d'entrée d'air. Plus vous donnez d'oxygène, plus vous aurez une combustion rapide et une puissance élevée.
plus vous réduisez l'entrée d'air, plus la combustion sera lente, en essayant d'éviter au maximum les phases trop nombreuses de fonctionnement au ralenti, au risque d'avoir un poêle qui s'encrasse un peu plus rapidement et d'avoir une vitre qui se noircit un peu plus vite que la normale. Voilà, ça fait 30 minutes qu'on a allumé l'allume-feu. On a déjà fait un rechargement. Le feu est parti, tout se passe bien. Rappelez-vous, pour allumer correctement votre poêle à bois, très important avoir du bois bien sec, moins de 20% d'humidité. Ensuite, réaliser un montage avec du bois, des sections adaptées. Utilisez un allume-feu pour éviter les émissions de particules à l'allumage. Ensuite, vous pouvez profiter correctement de votre appareil. À bientôt!